Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 6, versikulo 23. Mayarig iti naranyag asilaw dagiti panursuro da. Isuro da ka ngagbiag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Asmin anak, pasensya ka na. Noon may tayo laangan dito yung restaurant. Kalpasan ti pa nagturpos mo iti high school. Makapasoron matikas to'y tatang. Dagiti gagayam ko anak turpos. Adda selebrasyon da. Hasmin anak, adamot madadaan nga aramaton tayo nga agselebrar. Matlagayam! Apay nga rod nga da tayo dito yung restaurant ngay. Nagselebrar tayo kuma iti nagarbo ijay balay. Tapno inawis ko mat dagiti kaadala. Hasmin anak, amang ano saan matlang amin amakadar ay dagiti kaadalam. Gapotag papada kayo mat ang nagturpos. Sigurado nga damat labukod da selebrasyon kadagiti babalay da. Husto ni tatang mo anak ko, maawatam ko ma. Basta! Nasakit tinakam ko. Gapo iti kastoy la selebrasyon ti panagturpos ko. Tatang, nanang, jakla ko man ingagaw tinagadal. No kastoy matlagayam. Madanagan para iti anak tami nandro. Erlinda, Nariknak tinakaro apan nagpasugnod na. Gaputakas jela ang ti selebrasyon tayo. Kalpasan ti panagturpos na iti high school. sana bali Erlinda. Saan ta baybayan ti anak ta? Tarabayan ta. Kat ilawlawag ta ken kuana. No apay asaan tayo naggastos iti nagarbo iti panagturpos na. Maawatan na nga ta. Ipakaawat ta ken kuana Saan ta ngagsardan? Aging ga di na maawatan no apay anasken nga agimped tayo. Nga uray addamat ti mabalin tayo agastusen. Sige, minandro. Suportaran ka iti kayat mo ang mapasamag. Amok para iti pagimbagan ti anak ta ti amin nga aramidam. Jak in manugot asinsinan lang ti selebrasyon. Kalpasan ti panagturpos ko iti high school. Kasta ka di? Una, alangan mo't nga manugot ak nga awan ti nagarbo a selebrasyon. Naimbag ka pa'y. Apay kasta tinakunam. Saan kayo ka di nagselebrar? Ha? Aqua, nagselebrar kami. Ngam saan nagarbo. Kasta gayam. Kahit, anya ti alam akurso iti kolehyo. Jak mo? Kasla jak kayat ti agadal. Apay mo't? Kwa, basta. Sa anak pa'y anak kapag desisyon. Panunutak pa'y anaimbag. Patsik nga amom na niya ti aramidom minandro. Dakil ti panagtalagkukan ka, taamok ti kabailam, anak. Kat utang ko ken kati amin, tatang. Sikatin ang panday kanyak, tapno agbalinak anasaya at tao. Anasaya at apadre di pamilya. Awan ti utang mo kanyak minandraw. Inaramid ko lang ti rumbang kas amam. Kat no si bibiyag kumapay day dinanang mo, masigurado nga ayunan na dagiti ibagbagakin ka. Tatang, Kat mamati ak ama aramid yu ken ni Hasmin nga anak yaw. Tinaaramid mi ken ka ide iti inam. Basta aramidom ti rumbang, ken agtalek ka iti namarswa. Naimbag ta simmangpet kan anak ko, napanamaya. Hasmin anak, kasarsarita ka, nagkapuam ka di. Nagsapa ka arimwar, ngam itala ang asimmangpet ka. Nagkapuam. Adala sinarak ko a tao, nanang. Asino anak ko? Ay, apo, rumbang ka di pala nga maamuan nyo. Ha? Nagado adamdamagan nyo. Nabanugak. Anyan ti anak ko. Agbalbalin maten abastos. Nasken amamuan ti ama na daytoy. Tapno matubngar na ti anak mi. Naimbag nga rod ni Hasmin, ta supportive dagiti dadakkel na. Anya ti kayat masawan, Leia?
Talaga mat saan ka di? Nakasingsingpot nga ro dagiti dadakkel ni Hasmin. Jak mo. Ang siguro ti pan nakawat ko kadagiti imbaga ni Hasmin. Hindi na uli nagkita kami. Kasla di na magustuhan ti aramidan dagiti dadakkel na. Amang ano dalaang mat ati saan na akinayat, iso akas jay. Siguro. Ay man. Anya ngay. Agkuleho ka kadi. Jak pa'y nga rod mo. Awan mo ti ibagbaga dagiti dadakkel ko. Ay, awan nga rod ano, aging gaita ka, di mo pa ilam mo, no, agkuleho ka wano saan. Amang ano di kakit din makapagtuloy nga agadan. Idi pa'y lako man minsan nakasarita ka. Kalpasan na nagsarita kami iti inam. Ngamjak kayat nga damakunam, Hasmin. Anya nga minti bagayo ay tatang. Ay, Hasmin anak, saan kumamata kasta? Kasla kasuron nakmat iti kasta ajar mo asumungbat. Laglagi pam kuma, asak ti amam. Rumbang araaman nak. Pasensya kayon, tatang. Kat no kasano ti panagraam mo kanyak. Kasta kumamot la ti panagraam mo kininanang mo. Gapo tada kami ti dadakkel mo. Pakawanan na, tatang. Agyaman nak anak ko, tamom ti akid daw iti pamakawan. Ita, kayat ko apagsaritaan ta, ti may papan iti panagkolehiyom. Ada ka di pa'y klase, Hasmin? Ada pa'y gari. Apay. Masaluta ka sumrit. Ada pa'y dua klase. Siya, may salaangan. Intan sa langan ni Jimol. Ha? Kaya't mo asawan. Aglangan ta. Uy, mapantalangan nagpasyar. Agmol ta. Anya nga iti aramidan ta ijay. Makamuditan Agbuya ta iti sinin no iso. Kasanon ti klasik. Si Kamit, aglangan ka na. Siyak tupay. Dua a klasik ti langanak. Tamasadutak ngaminan a sumrak. Minandro, alas 8 iti rabi Ngamawan pa'y laang ti anak ta. Wen nga rod, Erlinda. Agpatinggalang iti alas 4 ti klase na, no kastoy ngal daw. Ang mga no adamot andakas anapasamak kan ko ana. Saan ka kumamot abastag panunot iti anya ditan? Nakarkarong agdanag ka, no kasta ti aramidam. Diyak lang amin malapdan ti bagik. Kakaiso na nga anak ta ni Hasmin. Kada nagsardang alugan iti batog. Ang mga no ti anak ta daytan. Kwa tatang, ada nga min inaramid mi ag group project iti balay iti kaadalak. Apay adi na kami man la pinakaamuan. Tapno saan kami kumamata nagdandanag. Diyakon na aramid day tatang. Tanagrigat nga min ti project mi. Mabalin ka di maturog akong tatang. Nabanugat. Sige, Hasmin. Mapan ka ni Jesseled mo. Agyaman nagtatang. Naskan abantaya ka na imbag ti anak mi. Madlaw ko nga dati saan na nga ibagbaga kanya. Saan ka manan asumrok iti klasem, Hasmin? Ada pa banan mi kanigari. Ala ka, kanayo nun ti panagkuyog yung kanigari Uy, awan ti madingar aramidan mi Agpaspasyar kami laeng. Ibagam man kanya, Hasmin. Agayan ayat kayo ka din kanigari? Uwan, inaklon ko. Ala, first year college tayo pa'y laeng. Anya ko ma. Awan mo ti dakas na. Amo ka din dagiti dadakkel mo nga da kaayan ayat mo? Saanan anas ka na mamuan dapay? Ni, dayjayan ni Gary. O sige, Leia, panawan kan dito di naudi nga imay dito iti asawam. Nagdamagan na. No anya ti rumbeng nga aramidan na. Tapno may lawlawag na iti husto ken ni Hasmin nga anak yaw. Dagiti banag adi na pay lamaawatan. Tatang, Itata imay kayo. Si kamot ti adda ibagbaga na kanyak may papan iti anak yaw. pasensya kan tatang. Ngam kayat ko laang alumag anti barukong ko.
Naibaga akon kani Minandro ti marikriknag. Ngam kasla sa anak lata makaigna. Mala. Tangay makumikom ni Minandrong aglutluto iti pagsasangwan tayaw. Agsarsarita tangarod, Erlinda. Agyaman ang tatang. Mamati ak adakkel ti maitulong yu kada kami. Agyaman akmat iti panagtalik mo kanyak anak ko. Katsapay lakuma, tamapalag-anan teriknam, kadagiti ibagak ita. Uma ako niti kanayo ng kadata dito mul, Hasmin. Ha? Sa dino iti papananta? Kayat mo iti parke? Buri ni Jay. Gari? Do kayat mo, sumurot ka kanya kay Jibalay. Anya? Mapantalangin ni Jibalay mi. Si Leia, saan ka di? Kaadalan na ka ni Hasmin, idi high school. Uwan tata Minandro, siyak nga rod. Kunak to pa'y kat. Itayak pa'y la dito Gayte Universidad yo. Sukunak ko mati anak ko. Ha? Kuwang amin, tata Minandro. Apay, Laya. Adda ka di parikot? Madlaw ko iti kasta ajar mo nga da parikot. Mabalin ka di ngay bagam kanyak no anya ti parikot? Pangasim ko ma, Laya. Da talagayam ti adda dito balayo, Gari. Uwan nga ron. Iso nga ron nga inawis ka dito eh. Apay, adi mo imbagang awan dagiti kabalay mo. Anya kumayang amin ti parikot. Kuang amin, Hasmin, Gari. I love you. Gari, agawid akon. Diyak kayat ti marabyan manan. Sikamat. Kaslalikliklikan nak. Ibatan nak, Gari. Di ka nagkadkad, Hasmin. Agayan ayat tamat Ibatan nak ko nak. Bitakan! Hasmin! Agsubli ka ditoy! Agsubli ka ditoy! Kunak tupay ka. Talaga sa balik agparparig na kanyak Minandro. Erlinda. Naimbaglaang ang tanapan kay Dya Universidad. Naamuam ti amin iti kaadalan ni Hasmin. Erlinda. Naskan nga kalmata. Kasarita tati anak ta. Apaman asumangpet. Minandro. Anyamatan ni Hasmin. Una yung tikas dyan nga aramidan na. Mabainak kadatatang kananang, Lolo. Nagpaspasugno da kadakwada. Gapulang itinagrabaw arason. Kalpasan na. Sa baligayam tipanggap kanyak tinubihok. Amom Hasmin, apok. Ramen ti biag dagiti nasayaat, kun saan anasayaat apagteng. Babaen ka dagita, mabinor ti tao. Lolo. Ngam saan arumbang alipaten dagiti agtutubo akasken ka ti panarabay dagiti dadakkel da. Ngamin, dagiti dadakkel ti agpaay asilaw dagiti anak. Isuda ti mangisuro iti anak da tapno agbalin anasaya at atao. Man nakaawat dagiti naganakken ka, apok. Isu adi ka agbain ka dakwada. Alan, umay katakuyugan ka nga agawid iti balayaw. Siguradong agdandanag itandag iti dadakkel mo. Makisarita ka kadakwada, ket ipakitam ti panagbabawim. Gapo iti panagpaspasugnod mo ako nam, gapulaeng iti narabaw arasawn. Ket patsik amaawatan da kadag iti dadakkel mo. Ket agtultuloy nga igiya da ka, nga agturong iti nalinteg adana. Nanang, tatang, isagot ko kada kayo to'y diplomat. Hasmin, anak ko. Agyaman na, tanakaturpos kan iti kolehiyo.
Ipampanakal da ka, anak ko. At dadagiti gagayam mo asan ang nakaturpos. Gaputa sa bali ti inararamid da, bayat ti panagadal da. Nagpalinak mo't akas ta idi, tatang, nanang. Ngam, gapo kada kayo. Gapo iti nasayat apan nursuro yo kanyak. Nakaamirisak, kat impamaysak tinagadal. Utang ko kada kayo ti amin, nanang, tatang. Anak, Kadyak tumalipatan dagiti nabalitukan nga adal nga impasagapsap yo kanyak. Hasmin, anak. Hasmin, anak. Agyaman nak kada kayo adadakkel ko. Da kayo tinagpaay asilaw ko. Kat mamati ak nga aging nga da kayo amang tartarabay kanyak. Sigurado ang mabailak ti anyaman apan nubok adumteng itibiyag ko. Isong agyaman ak unay-unay kada kayo. Tatang, nanang. Ti ama ken ina ti adigi ken silaw iti pagtaangan. Agpaay da pundasyon para iti natibker ken narimat a masakbayan dagiti anak da. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to nga estasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.